Yatipanay, yatichiri. Jaytañäni. Aski urukïpan, yatichiri. Aski urukïpanay, yatichiri. Aski urukïpan. Jaytañäni, nayraqat. Aski urukïpanay, yatichiri. Aski urukïpanay, yatichiri. Aski urukïpan. Jayllintañäni nayraqat, ya, taqini. Maya, paya, kimsa. Jupax quli lajapuninwa, jupax chuyma jankapuninwa, janipuni utjkiti, jumampi munataxa. Jupax quli lajapuninwa, jupax chuyma jankapuninwa, janipuni utjaniti, jumampi munataxa. Llakitapuni utjasta, jachañakiw Llakitapuni utjasta, jachañakiw Waliki, a ver, ayer no hemos podido pasar clases, he tenido ciertas complicaciones. Sin embargo, vamos a pasar hasta el lunes o el martes, hasta donde alcancemos, ¿no? A no ser que por feriado lo descartemos. Sin embargo, había unos grupos que todavía no habían participado, o personas que no habían participado. ¿Estará María o Paula Santalla? Después vamos a hacer el orden que han levantado la mano. ¿Está Paula Santalla? ¿No? María Luisa. Sí, acá estoy. Ah, ya. Entonces, este orden vamos a terminar. Primero Paula Santalla, luego María Luisa Severich, María Siñani, Edgar Jonathan, Armando Torres y Janet Sirpa. Después vamos a hacer con los que han levantado la mano, ¿ya? ¿Cuántos han levantado la mano? ¿Quién se besa? Participantes, sin más. Entonces, Paola, qalltañäni. Kullaka Paola. ¿Kunankastati? Ya. Ya. Akankasti, yatichiri. Aski urukïpan, kullaka Paola. Aski urukïpanay, yatichiri. Juman phuqhat sutimax kawkïrisa? Paola Santalla Callo. Ah, ya, ya. Jumax kawkitätas, kullaka? Aka Chukiyawu markatätwa. Ah, kuna lurirïtas, kullaka Paola? Naya akana ullañaki yatiqaskaraktxa. Ah, waliki, kullaka. Jumax qawqha jilanïtasa? 10 ahorita. Mä kullakanïkitwa. Jilaxax laqpach markankiwa. Oh, llakiñjamaw. Kuna sutipax kullakamanxa? Aileen Santalla Callo. Ah, jupax kuna luririsa? Ukaxa ullañarak yatiqaski, chaw, nkaski, colegionkaski. Ah, ya, ya. Yatiqayutankaski ukax. Ah. Sullkaskiwa. Ah, walik, walik. Tataman sutipax kunasa? Max Santalla Roque. Mamamasti? Lourdes Callo de Santalla. Juman yurimax kuna phaxsinsa amtasi? Achuqa phaxsina. Ah, walikisa. Anchhitax kunapachas, kullaka? Anchaxa jallupachaxi. Ah, ya. Hora, hora, hora. Kunapachas? Anchaxa 6 alwaxi. Ah, waliki. 6 alwanxtanay. Jumax uywanakanïtati? Mä ruma phisinïkitwa. Ah, sutipax rom satratakiti? Rumapi colora rumax. Ah, ya, ya, ya. Ajá. Walik, walikisa. Utamax kuna saminisa? Utaxa. Utaxa mä, este, naki jakasipxaraktxa, ni utaxapunikiti, departamento, sañaspast kunjamax. Ajá. Walikiskiw. Ah, ya, kullaka. Ajá. Walikunasa, a ver. Jani propio utäkitixa, kunajaspas. Ch'iyaram, janq'umpis saspas. Ah, waliki, ajá, kullaka. Ya, qharurux kuna urunis, kullaka? Qharuruxa, Inti. Inti. Inti uruniw. Inti. Ajá, inti. Oh, waliki, kullaka Paula, yaqhur ikisiñäni. Ya, waliki, aski alwakipanay, yatichiri. Waliki, kullaka Paula. A ver, jichhax kullaka María Luisa Severi, akanktati? María Luisa. Chhaqatakiw. Ya, Mamani Siñani Celiasti, akanktati? Edgar Jonathan, akanktati? Armando Torres. Akankakswa, yatichiri, Edgar. Ah, ya, Edgar. Qalltañan jumax. Aski urukipan, jilata Edgar. Aski urukipan, munata yatichiri Román. Kawkiris phuqhat sutimax, Edgar? Nayan sutijax Edgar Jonathan Cusi Pineda. Ah, waliki, kullaka o jilata Edgar, kawkitatasa? Nayaxa aka Puno markana utjasiritwa. Ah, waliki. Kuna luriritas, jilata Edgar? Nayax aymara aru yatiqiriktwa. Ah, waliki. Qawqha maranitas, Edgar? Nayax 17 maranitwa. Ah, waynuchukisktaw, jilata Edgar. Walikpin ukham aymar yatiqaskta, jilata Edgar. Tatamax kuna luririsa? Nayax sapa uru irnaqiriwa. Ah, tataman sutipax kunasa? Tatajax Joel satawa. Ah, walikisa. Mamaman sutipasti? Mamajax Vicentina satawa. Qawqha jilan kullakanitasa? Nayax mä kullakanitwa. Sutipax kunasa? Sutipax Verónica satawa. Ah, walikiw. Jumatak kuna manq'as wali musq'a, aski jumataki? Nayax jupa allpi, pesqi, chayru, trucha wallaqi munta. Ah, waliki, jilata. Jichhürux kuna urus, jilata? Jichhürux sawaru, sawaru. Ah, waliki, jilata. Utamax kuna saminisa? Utajax wali chuxñawa. Ah, waliki, jilata. Yaqhürkam, jilata Edgar. Jikisinkamay, munata yatichiri Román, pay suma. Waliki, excelente, Edgar, kusaytaw. Jilata Armando Torres, akanxtati? Sí, licenciado, akankaskwa. Ya, qalltañan jumax. Jilata, aski urukipanay. Aski urukipan, jilata yatichiri. Kawkiris phuqhat sutimax? Armando Torres Guanaco. Ah, ya, jilata. Jumax kawkitätasa? Nayax yatichiri Altupat markan jakasiritwa yatichiri. Ah, waliki. Qawqha jila kullakanïtasa? Nayax pä jilanakanïtwa. Jupanakax sullkanakaxaw, nayaw jiliritxa. Ah, ya, ya, ya. Sullk sullkamax qawqha maranisa? Sullkaxaxa anchitaxa 25 maraniwa. Ah, ya, waynaski ukhama. Jumax uywanakanïtati? Nayax pä uywanakanïtwa, mä phisitun, mä anitun. Yatichiri. Ah, waliki jilata. Kuna phaxsins yurimaxamtasi? Nayax jallupach phaxsin yuriritwa yatichiri. Ah, waliki. Kuna saminis utamaxa? Nayan utaxa q'illu saminiwa. Waliki, jichhürux kuna urusa jilata? Jichhüruxa samarañ uru yatichiri. Ah, walik jilat, ukhama saranxañäni. Yaqhürkam jilata Armando. Walik yatichiri, yaqhürkama. Excelente, Armando, walikiw. A ver, kullaka Janet Sirpa, akanktati? Sä yatichiri. Ya, waliki kullaka Janet, aski urukipan. Aski urukipana yatichiri. Juman phuqhat sutimax kawkirisa? Janet Sirpa Huanca. Waliki kullaka Janet, qalltañän ukhamax. Kawkins qamta kullaka Janet? Nan akan La Paz markan qamtwa. Ah, kuna luriritas kullaka Janet? Na yatichiritwa. Ah, kawkir yatiqañ utans yatichta? Aka Alto Patana. Ah, ya, walikiw kullaka. Qawqha jil kullakanïtasa? Kimsa jilanïtwa. Ah, tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Marcelino Sirpawa. Ah, utamax kuna jakhunisa? Ah, 14 jakhuniwa. Kuna saminis utamax? Larama saminiwa. Ah, uywanakanïtat kullaka Janet? Saya, uywanïtwa. Kimsa iwija, pusi khuchinïtwa. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux sawar uruwa. Ah, ya. Ukhamax jikisiñkam kullaka Janet. Jikisiñkam yatichiri. Walikipuni kullaka Janet. Walikipuni. Ya, jichhakuch qallantañän akampi. Ankuna khitich ukankas, a ver, khitis jan akankan. Ja, María Luisa Severich, akanktati? María Siñani. Son como, espera. Ya, creo que ya no hay nadie más de aquí. Entonces, descartamos esa lista. Empezamos con los que han levantado la mano ahora, ¿ya? Kullaka María Elena Conde, akanktati? Aski urukipan yatichiri. Aski urukipanay kullaka. Phuqhat sutimaxti? María Elena Conde. Waliki kullaka. Kawkins qamta kullaka? Cochabambatwa. Ah, jumax kuna luriritas kullaka María? Nayan sanuñatwa, yatichiri. Ah, walikisa. Jumax qawqha jilan kullakanïtasa? Pä jilanïtwa, pä kullakanïtwa, yatichiri. Ah, ya, tataman sutipax kunasa? Tataxa sutixa Alfredowa. Kuna luririsa? Luririsa sañunatwa. Ah, ya. Kuna manq'anakas jumantak wali aski? ¿Qué comida me gusta? Sí. Ah, ya. Charki yatichiri. Ah, waliki. Jumax kuna phaxsin yuriritas? Perdón, no entendí la pregunta, yatichiri. Kuna phaxsin yuriritas? ¿Qué mes cumples? Ah, ya. Llumpaqa phaxsiw, yatichiri. Ah, ya. Jumax uywanakanïtati? ¿Tienes animales? Jisa, yatichiri, mä k'allawa, mä anuwa. Ah, ya. K'allamax kuna saminisa? K'allawa ch'uxñampi, qhillumpi. Ah, ya. Qharurux kuna urunisa? Qharuru inti uru, yatichiri. Ah, waliki kullaka María. Ukhamax jikisiñkam kullaka. Jikisiñkama yatichiri. Pay yatichiri. Waliki, waliki kullaka María. Jichhaxa kullaka María Elena Ticona. Akanktat kullaka María? Akankastwa yatichiri. Ya, aski urukipan kullaka María Elena. Aski urukipana yatichiri. Kawkiris phuqhat sutimax kullaka? Nayan María Elena Ticona Apaza satätwa yatichiri. Walik ukhamax. Kawkins qamta kullaka María? Naya Jacabiach markan qamasirita yatichiri. Ah, ya. Kunas luriritas kullaka? Nayax laka qulliritwa yatichiri. Ah, walikisa kullaka. Jumax qawqha jil kullakanïtasa? Nayax pä jilanïtwa, ukhamaraki pä kullakampi. Ah, ya. Tatamax sutipax kunasa? Tataxan sutipax Genaro satawa. Ah, ya. Jumax uywanakanïtati? Jisa, mä anitunïtwa. Sutipax kunasa? Jupax Eliot satawa. Samipasti? Janq'urakiwa. Ah, waliki. Jichhürux kuna urus kullaka María? Jichhürux inti uruwa yatichiri. Ah, inti urux jithanit samañ uruki? Qharuru samañ uruni yatichiri. Ah, ya, ya, kullaka. Kuna pachas anchhitax? Anchhitaxa 6 alwata 25 t'aqanakaw saraqi yatichiri. Waliki kullaka, ukhama sarantawayxa, jikisiñkam kullaka. Jikisiñkama yatichiri. Muy bien, walikiw kullaka María. Jichhaxa kullaka Rosario Cari. Akanktat kullaka María Rosario, o Rosario? Akankastwa yatichiri. Waliki, aski urukipan kullaka Rosario. Aski urukipanay yatichiri. Kawkiris phuqhat sutimaxa? Nayan Rosario Cari Mamanitwa. Ah, waliki kullaka. Kawkins qamta? Nayax Altupatan jakasistwa yatichiri. Kuna luriritas kullaka María, o Rosario, perdón? Nayax phitiritwa yatichiri. Ah, walikisa. Tataman sutipax kunasa? Tataxan Guillermowa satawa. Ah, ya. Jumax uywanakanïtati? Jisa yatichiri, pä uywanïtwa. Mä anu, mä wank'itu. Ah, wank'itumax kuna saminisa? Wank'ituxax janq'uwa. Ah, walikiwaki ukhamax. Ah, qharurux kuna urusa? Qharurux inti uruniwa yatichiri. Ah, waliki. Kawkiris celular o chililir jakhumaxa? Chililir jakhuxax 600, 890, 92 yatichiri. Ah, waliki kullaka. Ukhama yaqhüru jikisiñän, jikisiñkam kullaka Rosario. Jikisiñkama yatichiri. Waliki, gustata kullaka Rosario. Jilata Ladislao, akanktati? Jilata Ladislao. Aski urukïpan yatichiri. Aski urukïpan jilata, kawkïri suti, phuqhat sutimax? Nayan sutixax Ladislao Flores Quispe satätwa. Ladislao Flores Quispe. Kawkitätas jilata Ladislao? Nayax La Paz markatätwa yatichiri. Ah, kuna lurirïtas? Nayax empresa Pila Andina uksa, ukan irnaqiritwa. Ah, waliki jilata. Juma qawqha jilanakan kullakanïtasa? Mä jilanikitwa yatichiri. Qawqha maranis jilamax? 15 maraniwa. Ah, yatiqir waynuchuy ukhamax, ¿no? Jisa yatichiri. Ah, ya. Uywanakanïtat jilata Ladislao? Janiw uywanikti yatichiri. Ch'amaw uywañax. Ya, jilata. Kuna phaxsins yuriwimax amtasi? Nayan yuriwixaxa marat t'aqawa yuriwixaxa yatichiri. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa jilata Ladislao? Jichhüruxa samañ uruwa. Ah, waliki, jilata Ladislao. Yaqhüru jik'istañäni jilata. Jichhüru jikisiñäni yatichiri. Walik, jikisiñkam. Jikisiñkam. Excelente, yatichiri. Ladislao, excelente. Jichhaxa kullaka Nadir, akanktati? Nadir Pamela. Jisa, jisa, munata jilata. Aski urukïpan kullaka. Aski urukïpanay, yatichiri. Juman phuqhat sutimax kawkïris? Nadir Pamela Torrico Soriawa. Ah, waliki. Kawkins tamta kullaka Nadir? Nayaxa Pino Tintu tamta. Kuna lurirïtasa? Arxatiritwa. Ah, walikisa. Qawqha jil kullakanïtasa? Naya mä jilani, mä kullakani. Jilaman sutipax kunasa? Jilaxan sutipaxa Marcowa. Kullakamansti? Kullakaxaxa Yerma Torricowa. Ah, ya. Jilamax kuna luririsa? Jilaxa janiwa kankiti. España markankiwa. Ah, waliki kullaka. Jumax uywanakanïtati? Nayax mä phisinikitwa. Phisiman sutipax kunasa? Phisixa Chabelita satawa. Ah, jiwakis, kuna saminis phisimax? Yarampi, janq'umpi. Ah, wali jiwakitapas ukhamaxa. Kuna urus jichhüruxa? Jichhüruxa, jichhüruxa estuwa. Jichhüruxa samañ uruwa. Ah, waliki kullaka. Ukhamax samarxañäni. Yaqhürkam kullaka. Yaqhürkamay jilata. Muy bien, kullaka Nadir. Jichhax kullaka Misk'i Wayra. Akanktat kullaka? Akankaswa yatichiri. Ah, waliki, a ver, hay una interferencia. Ya, ahora sí, qalltañäni. Aski urukïpan kullaka Aski urukipan munat yatichiri, kunjamastasa? Naya walikipunisktuwa, jumasti? Naya walikiskaraktwa. Ah, ya, kawkiris phuqhat sutimax, kullaka Miski? Ah, naya Jallu Qallta phuqhatawa. Ah, ya, nombre, sutima, kawkiris phuqhat sutimax? Ah, Kamiña markawa. ¿Tu nombre es Kamiña marka? Ah, sutimasti, me dijo. Sí, phuqhat sutima. Phuqhata. Ah, mi nombre completo, disculpe. Ana Paola Quispe Quispe satatwa. Ana Paola Quispe Quispe. Ya, kawkitatas, kullaka Miski? Nayax Suriri markan qamtwa. Ah, kuna luriritas, kullaka? Naya yatichiritwa, yatichiri. Kawkins yatichta? Liceo Bicentenario Jovina Naranjo Fernández, uka tuqiru naya yatichtwa. Ah, waliki. Qawqha jil kullakanitas, kullaka? Naya mä jilanikitwa. Qawqha sut maranis jilamaxa? Naya jilatax 40 marani. Kuna luriris jupaxa? Hola, hola. Janiw ist'askiti. ¿No se escucha? No, ahora sí, ya. Ah, ya. Kuna luriris jilamax? Ah, naya jilatax yapuchiriwa. Ah, waliki. Jumax uywanakanïtat, kullaka Miski? Jisa, yatichiri, naya mä jisk'a q'awranïtwa. Ah, qawramax kuna saminisa? Naya qawraxax ch'umpi saminiwa. Ah, ya. Jichhürux kuna urusa, kullaka? Jichhürux samarañ uruwa, yatichiri. Ah, waliki. Kuna phaxsins yuriwimax amtasi? Ah, naya yuriritas Qallu Qallta. Qallu Qallta. Ukaru naya yuririwayta. Ah, waliki, kullaka. Anchhitax kuna pachasa Chile markanx, kullaka? Anchhita 7 alwat 21 q'atanakaw saraqi. Ah, waliki, kullaka. Jikisiñkam, kullaka. Ay, jikisiñkamay, yatichiri, taqi chuymampi naya yuspagar sarañ suma naya katuqta aka aymar aru. Waliki, kullaka. Waliki. Kust'aytaw, kullaka. Pay suma, yatichiri. Jichhaxa kullaka Eduarda Callisaya, akanktati? Jis, yatichiri, akankaskta. Waliki, aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, yatichiri. Phuqhat sutimasti, kullaka Eduarda? Eduarda Callisaya Mamani. Ah, ya. Ukaw phuqhat sutixa, yatichiri. Waliki, kuna luriritas, kullaka Eduarda? Nayaxa yatichiritwa. Kawkhans yatichta? Aka Chaskipampa, aka La Pazan uka Chaskipampa manqhan yatichirit, yatichiri. Ah, waliki, qawqha jilanakan kullakanïtasa? Mä kullakani, pä jilani, yatichiri. Tatamax sutipax kunasa? Tataxan sutipax Francisco Callisayan, ukat jiwxiwa. Ah, ya, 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 ya. Jumax uywanakanïtati? Phisimpi anumpi utji, yatichiri. Phisiman sutipax kunasa? Tomasa. Ah, anumansti? Maynixa Negra, maynixa Reina, ukhamaw, yatichiri. Ah, waliki, kullaka. Jichhürux kuna urus, kullaka? Jichhüruxa qamarañ uru, yatichiri. Waliki, jumax samarañäni. Yaqhürkam, kullaka Eduarda. Yaqhürkamay, yatichiri. Yuspagaray, yatichiri, aka juman yatichapxista uka urunakat. Muy bien, excelente. Jichhaxa kullaka Ruth, akanktati? Kullaka Ruth. Yatichiri. Ah, akanktaw. Aski urukipan kullaka Ruth. Aski urukipanay yatichiri. Kawkiris phuqhat sutimax? Nayax Ruth Angulo Abán. Angulo Abán, ¿no ve? Sí. Jisa. Kawkitätas kullaka Ruth? La Paz markatawa. Ah, ya. Kuna luriritas kullaka Ruth? Nayax wawa uru luririnitwa. Ah, waliki kullaka. Jumax uywanakanïtati? Nayax mä anunitwa. Sutipasti? Nayax Bobby sutipawa. Ya. Bobby. Kuna saminis anumaxa? Chiyarampi, jaqumpi. Ah, waliki. Qawqha jil kullakanïtasa? Perdón, yatichiri, no lo entendí muy bien. ¿Cuántos hermanos, hermanas tienes? Ay, nayax pä kullakaniwa. Ah, ya. Kuna phaxsin yuriritasa? Llamayu phaxsiniwa. Ah, waliki kullaka. Jichhürux kuna urusa? Saminiwa jichhüru. Saminiwa. Ya, qharürusti, kuna urus? Qharürus inti uru. Ah, waliki kullaka. Juma, jikisiñkam kullaka Ruth. Jikisiñkam yatichiri, yuspagara yatichiri. Waliki kullaka Ruth. Sarantakipuniñan. A ver, jichhaxa, kullaka Indira. Akantat kullaka Indira? Indira. Aski urukipanay yatichiri. Aski urukipanay kullaka Indira. Kawkiris phuqhat sutimax? Sutijax Laura Indira Marca Choquewa. Laura Indira, ya, walik anchhit qillqta. Kawkhans qamta kullaka Laura? Alto Patan qamta, yatichiri. Kuna luriritasa? Nayax licenciada en Comercio Internacionalawa. Ah, waliki kullaka. Kawkhans irnaqta? Janiw irnaqti. Ah, ya. Qawqha jil kullakanitas kullaka Laura? Janiw utjitu jilanata kullakanaka. Ah, ya. Uywanakasti utjtamti? Janiw utjitut. Mamajaru janiw gustiti. Ah, ya. Waliki kullaka. Kuna urus jichhürux kullaka? Jichhürux samañ uruwa. Ah, ya. Utamax kuna saminisa? Janq'uwa, yatichiri. Kuna jakhunisa? Calco, pacalcuni. Ah, waliki kullaka. Kuna phaxsinsi yurimaxamtasi? Yuririxa llamay uru, yatichiri. Ah, waliki jil kullaka. Yaqhürkam kullaka. Yaqhürkama yatichiri. Yuspajara. Waliki kullaka. Waliki jichhaxa, kullaka Melissa Laruta, akanktati? Melissa Laruta. Aski urukipan, yatichiri. Aski urukipanay kullaka. Kawkïris phuqhat sutimax kullaka Melissa? Sutixa Melissa Laruta Álvarez. Ah, waliki kullaka. Kawkitatas, kullaka? La Paz, Tawa. Ah, ya, kuna luriritasa? Nayan yatiqiriwa. Ah, kawkins yatiqta? Perdón. No se escucha. Janiw suma ist'askiti. Ya. Qawqha jilan kullakanïtasa? Mä jilanïtwa. Jilaman sutipax kunasa? Sutipax Ariel. Qawqha maranis jupax? 21 chinoqa. Ah, waliki. Jichhürux kuna urus kullaka? Jichhürux samañan uruwa. Ah, ya, samañan uru, waliki. Utamax kuna saminisa? Utaxa q'illuwa saminiwa. Ah, waliki. Uywanakanïtati? Jisa, mä anunïtwa. Kuna saminisa? Chiyarampi chumpiwa saminiwa. Ah, waliki. Utaman jakhumax kawkïrisa? Perdón, perdón, ¿me puedes repetir? Utaman jakhupax kawkïrisa? Número de tu casa. Ah, el número de mi casa es 30 24. Ah, ya. Qharurux kuna urunisa? Qharurux inti uru uruniwa. Waliki kullaka Melis. Jikisiñkama. Jikisiñkama yatichiri. Waliki kullaka Melissa, walikiw. Jichhaxa jilata Ronald Ovidio, akanktati? Jisa yatichiri. Aski urukipan jilata Ronald. Aski urukipan yatichiri. Phuqhat sutimax kawkïris jilata? Ronald Ovidio Callisaya López. Waliki, kawkitatas jilata Ronald? Alto Patan, yatichiri. Kuna luriritas? Naya arxatiritwa. Ah, waliki jilata. Qawqha jilan, qawqha kullakanïtasa? Janiw jilanïkti yatichiri. Sapakïtati? Jisa. Ah, jumax uywanakanïtat janicha? Jisa yatichiri, nayax pä uywanïkti, mä anumpi, mä phisimpi. Ah, anuman sutipax kunasa? Rocky satawa. Kuna saminisa? Ch'iyara. Ah, waliki. Jumatak kuna manq'as wali aski? Saqta, wallaqi, ukampi pejerrey. Ah, wali suma manq'anakasa. Jichhürux kuna urus jilata? Jichhürux samañ uruwa yatichiri. Ah, walik, jumax samarxañäni. Jikisiñkam jilata Ronald. Jikisiñkama yatichiri. Muy bien, excelente, excelente. Kullaka Isabel, akanktati? Jis yatichiri, suma urukipanay. Aski urukipanay. Kawkïris phuqhat sutimax kullaka Isabel? Mayra Isabel Achacollo Mamani. Ah, ukhamaw yatichiri. Waliki Mayra Isabel. Achacollo Mamani. Kawkins qamta kullaka? Aka Periférico tuqin qamta yatichiri. Ah, kuna luriritas kullaka Isabel? Ah, secretariado yatichiri. Walik, kawkins irnaqta? Janiw irnaqta anchita yatichiri. Ah, ya. Jumax qawqha jilan kullakanïtasa? Pä kullakanït, yatichiri. Ah, ya. Uywanakanïtati? Pä phisisitunït, yatichiri. Ah, walikisa. Jichhürux kuna urusa? Jichhüruxa samarañ uruw, yatichiri. Ah, waliki. Kuna phaxsins yuriwimax amtasi? Ah, yuririxaxa chika chinuqa phaxsin amtasi yuririxaxa. Ah, waliki, kullaka. Jikisiñkamay, kullaka Isabel. Jikisiñkam, yatichiri, aski yuspagaraki, yatichiri. Waliki, excelente, kullaka Mayra. Jichhaxa, kullaka Mary Elvira, akanktati? Jisa, yatichiri. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, yatichiri. Kawkiris phuqhat sutimax? Mary Elvira Flores Valderrama. Ah, waliki, kullaka. Kawkins qamta, kullaka Mary? Chuquiago markaru, zona Cota Cota, yatichiri. Ah, ya, kuna luriritasa? Nayax yatichiritwa, yatichiri. Kawkins yatichta? Nayax yatichiritwa wawanaka nivel inicial, yatichiri. Ah, waliki. Qawqha jilan, qawqha kullakanïtasa? Nayax kimsa jilata, kimsa kullaka. Ah, waliki, kullaka. Jumax uywanakanïtati? Janiw uywanïtiti, yatichiri. Ah, ya. Utaman samipax, utamax kuna saminisa? Janq'uwa chumpi saminisawa, yatichiri. Ah, ya. Kawkiris utaman jakhupaxa? 120, 120, 120, 120. Waliki, kullaka. Jichhürux kuna urusa? Jichhüru samañ uru, yatichiri. Waliki, anchhitax kuna pachasa, kullaka? Anchhita 6, no, 6, ay, no me acuerdo. Ya. 6 alwat, 45 menos 10. 6, ay, no puedo, yatichiri. Ya, ¿quieres decir menos cuarto? 7 menos 10 es ahorita, yatichiri. Ya. 10 k'athampix niyaw 7 alwani, ¿no ve? Ya, 17, ya, yatichiri. Waliki, jikisiñkam, kullaka Mary. Jikisiñkam, yatichiri, yupagara. Waliki, waliki. Awchax, kullaka Rosario Villa, akanktati? Kullaka Rosario. Yatichiri, naya lurawayxirit. Sí. Ya, Rosario. A ver, aski urukipan, kullaka Rosario. Aski urukipanay, yatichiri. Kawkiris phuqhat sutimax? Rosario Villa Pacheco. Ah, kawkin qamirit, kawkans qamta, kullaka Rosario? Alto Patana. Waliki, kuna luriritas? Contadora luriritwa, yatichiri. Ya, uywanïtati, kullaka? Jisa, yatichiri. Pä uywanïtwa. Kuna uywanakas? Pä anunïtwa. Ah, ya. Qawqha jilanak kullakanïtasa? Mä jilanïtwa, yatichiri. Jilaman sutipax kunasa? Guillermo sutipa, Guillermo satawa. Ah, kuna luriris jupaxa? Este, yatiqirinak, yatichiri. Ah, waliki kullaka. Jichhürux kuna urusa? Jichhüru samür uruwa. Qharürusti? Jisa. Qharürux kuna urusa? Samüruwa. Ya, qharüru, domingo. Ah, willku uruwa, yatichiri. Ah, ya, kullaka Rosario. Yaqhürkam kullaka. Yaqhürkam yatichiri. Waliki kullaka Rosario. Nelfi yatichiri. Ahora, jilata Javier Oscar Rojas, akanktati? Jisa yatichiri, aski urukipan yatichiri. Aski urukipan jilata, kawkiris phuqhat sutimax? Javier Oscar Rojas Callisaya. Waliki jilata. Kawkins qamta kulla jilata Javier? Chukiyawu markamta yatichiri. Kuna luriritas jilata Javier? Yatichiritwa yatichiri. Kawkir yatiqañ utans yatichta? Santa Rosa de Lima, aka marka Palcan jikatasi yatichiri. Ah, waliki jilata. Jumax jilanakanïtati? Jisa yatichiri, pusi jilanïtwa, mä jiliri ukata kimsa sullkanaka utjitu. Ah, jilir jilamax qawqha maranisa? 48 maraniwa. Ah, waliki jilata. Jumax uywanakanïtati? Jisa yatichiri, pä anitu utjitu. Ah, waliki, kuna saminakanisa? Ch'iyaranakaw yatichiri. Ah, waliki jilata. Wasurux kuna urunsa? Wasuruxa ñanqha urunwa. Ah, jichhürusti? Samañ ururakiwa. Waliki jilata, kust'aytaw, yaqhürkam jilata. Jikisinkam yatichiri. Waliki. Hasta Omar Warina, akanktat? Omar. Akanktwa yatichiri. Waliki, qalltañan, aski urukipan jilata Omar. Aski urukipan yatichiri. Kawkiris phuqhat sutimax? Nan sutijax Omar Warina Poma satarakiwa. Ah, waliki. Kawkins qamta jilata Omar? Omar. Nayax qamastwa aka Altupata markana yatichiri. Ah, waliki. Kuna luriritas jilata Omar? Nayax yatichiritwa yatichiri. Kawkir yatiqan utans yatichta? Nayax utatak yatichit'askta yatichiri. Ah, walik, walik, jilata, kumpin, irnaqañaski. Jilanakanïtati, Omar? Jisa yatichiri, suxta jilanïtwa. Ah. Uywanakanïtati? Jisa yatichiri, kimsa uywanïtwa. Kuna uywanakas? Anitunakanït yatichiri. Ah, waliki jilata. Kuna phaxsins yuriwimax amtasi? Nan yuriwijax Achuqa phaxsinkiw yatichiri. Ah, qharurux kuna urunis jilata? Qharurux inti uruniwa yatichiri. Walikipuni jilata Omar. Kust'aytaw, yaqhürkam. Yaqhürkam yatichiri, jikisiñkam. Muy bien. Waliki. Kullaka Delia, akanktati? Jisa, akanktwa yatichiri. Waliki, kawkiris phuqhat sutimax kullaka Delia? Nayan sutijax Delia Bautista Colquewa, Colque. Ah, ya. Kawkins qamta kullaka Delia? Nayax qamta Chukiyan markan, La Pazan. Kuna luriritas, kullaka Delia? Nayax yatichiritwa. Kawkir yatiqañ utans yatichta? Sutipax 16 de Noviembrewa. Ah, waliki, kullaka. Qawqha jila kullakanïtasa? Janiw kullakanakti, jilatanakti. Ah, ya. Uywanakanïtati, kullaka? Jisa, uywanïtwa. Kuna uywanakanïtasa? Pä anutu utjitu. Ah, waliki, waliki. Kuna saminakanisa anunakamax? Maynix ch'iyarawa. Paypachaniw ch'iyaranakax. Ah, ya, waliki. Kuna phaxsins yurimax amtasi? Llama phaxsin yuririta. Ah, waliki. Qharurux kuna urusa? Inti uru qharurux. Waliki. Yaqhürkam, kullaka. Yaqhürkam, yatichiri, yuspagara. Waliki, sayta, kullaka. Jichha, a ver, kullaka Fanny Luz, akanktati? Ay. Jilat yatichiri. Sí, ¿con quién estoy hablando? Naya, Néstor Astete, janiw naya churkti. Nelfia, yatichiri. Ya, no, hartos faltan. Estamos en ese orden que han levantado la mano. Ah, ya. Ya. Yatichiri. Fanny Luz, aski urukipan. Aski urukipanaya, jilat yatichiri. Kawkiris phuqhat sutimax, kullaka? Nayan sutixa Fanny Luz Mayta Avircata. Ah, waliki, kawkins qamta, kullaka? Nayax aka La Paz markan jakasiritwa, yatichiri. Waliki, kuna luriritasa? Nayax p'itiritwa, yatichiri. Ah, waliki, qawqha jilanakan kullakanïtasa? Janiw kullakanikti, sapakitwa, pä jilanitwa. Ah, ya, jilanakaman sutipax kunasa? Maynirin Jesús satawa, mayninirakiw Gonzalo sata. Ah, waliki. Jumax kuna phaxsins yuriw amtasta? Nayax yuriwixax aka phaxsinkiwa, anat phaxsinkiwa. Ah, waliki. Utamax kuna saminisa? Utaxax ch'uxña saminiwa. Kunas jakhupaxa? Jakhupax 42niw, ukaw jakhuwipaxa. Ah, waliki, kullaka. Qharurux kuna urunisa? Qharurux inti uruniwa. Ah, waliki. Jikisiñkam, kullaka Fanny. Jikisiñkamay, jilat yatichiri. Waliki, saytaw, kullaka Fanny. A ver, mä qawqhampi, a ver, kullaka Tania Kusi, akanktati? Jisa, yatichiri, akankastwa. Ya, kawkiris phuqhat sutimax, kullaka Tania? Sutijax Tania Paola Kusi Cruz satatwa. Waliki, kullaka, kawkins qamta? Altupata qamtwa, yatichiri. Kuna luriritasa? Nayax auditorawa, yatichiri. Ah, waliki, kawkins irnaqta? Mä firma de auditoría irnaqtwa, yatichiri. Ah, waliki. Jumax qawqha jilanakanïtasa? Nayax mä kullakanïtwa, yatichiri. Kullakamax kuna luririsa? Laka qulliri, yatichiri. Ah, kunas sutipax? Sutipax Danitza satatwa. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa, kullaka? Samañ uruwa, yatichiri. Waliki, jikisiñkam, kullaka Tania. Jikisiñkamay, yatichiri. Muy bien. Gustataw, gustataw. Juan Mayta Quispe, akanktati? Jilata yatichiri. Walik, qalltañän. Aski urukipan, jilata Juan. Aski urukipan, jumarus ukhamaraki. Kawkiris phuqhat sutimax, jilata Juan? Nayan sutijaxa Juan Mayta Quispe, ukat nayaxa, jilat yatichiri. Ah, kawkins qamta, jilata Juan? Nayaxa qamastwa aksa Perú qurpana, Aka San Andrés de Machaca, uksan qamasta. Ah, kuna aylluns qamta? Ayllu Yaru, uksankt jilata. Ah, ya, mäk'it uñjtna, Jesús de Machacatat jilata. Jisa, kusisiñaw jilata, askinpuni aymara muxsa aru yatist'apxista, natakix wali kusisiñawa. Walikipin jilata Juan. Kuna luriritas jumax, jilata? Nayaxa uywachiritwa, qarwa uywanaka uywachasta. Ah, walik, uksan walja utji ampi. Ukhamaw jilata. Waliki, qawqha jilanakan kullakanitasa? A ver, nan jilajaxa mä jilanitwa y mä kullakampi, ukhama, kimsanipxi nampixa. Ah, jilaman sutipax kunasa? Jilajan sutijaxa Apolinario sata ukata, Apu sasa ukham uñt'atakiw jilata yatichiri. Ah, waliki jilata. Kuna phaxsins yuri amtasirïta? A ver, nanxa aka anata phaxsi qalltankiwa. Ah, jumax niyay amtasuyxtax. Ukhamaw, ukhampiniw, ukhamaskiw. Walik jilata. Jichhürux kuna urus jilata? Jichhüruxa samarañ uru, samañ uru sasa ukhama jichhüru ukankxtanxa jilata. Walik jilat, yaqhürkamay jilata Juan. Yaqhürkama, jikisiñkama, jallallapin jilata. Jallallakipan jilata. Muy bien, kusataw. A ver, waljanipuni utjaski, a ver, lunes uru tukuyañan, ¿ya? Phaxsi uru tukuyañan, ¿ya? Lunes vamos a terminar, ¿ya? A ver, ¿cuántos? Y eso tal vez ni terminemos el lunes, creo. El lunes es feriado, dicen, igual va a evaluar. A ver, ¿quiénes van a tener feriado? O el miércoles nomás quieren ya. Está bien el lunes, licenciado. Miércoles nomás, yatichiri. El lunes está bien, licenciado. Lunes está bien. Yatichiri, los que puedan. Yatichiri, por favor. Lunes. Lunes, está bien. Lunes. Lunes. Y los que no podemos. Y los que no, después nomás, miércoles, ¿ya? Está bien, está bien. Lunes los que pueden, miércoles los que no pueden. Walikit. Ahora igual. ¿Cómo? Waliki, waliki. ¿Cómo dijo yatichiri? No se escuchó. Entonces, Dicen, ¿bajo qué lista está evaluando? Aquí los que levantan la mano. Ah, bueno. Voluntario hemos dicho el primer día, ¿no ve? Entonces, sí. El que quiere, levanta la manito y ya está. Y ahora vamos a, ustedes sacan una captura también, ¿ya? Entonces, de esta lista vamos a empezar. Ahora, si es que no está, no se preocupen, el día miércoles igual, ¿ya? Y yatichiri, respecto al video, yatichiri, algunos compañeros ayer estaban sugiriendo de que de repente se puede atrasar un poquito la fecha de entrega del video, sí, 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 sí. Estaba previsto terminar todo hoy día, pero no se ha podido. Entonces, como vamos a terminar hasta el día miércoles posiblemente, entonces además hay feriado, tiempo para grabar estos días hasta el miércoles, ¿ya? Entonces, miércoles nomás la entrega. ¿Listo? Ya, yatichiri. Gracias. Gracias, yatichiri. Pay, yatichiri. Licenciado. Muy bien. Yatichiri, una preguntita, yatichiri. Adelante. Quisiera saber de su librito que estaba vendiendo de Aymara. ¿Sigue vendiendo? Sí, cada miércoles o en ese puesto de libros de la ONCE. Yatichiri, ¿en qué lugar está vendiendo aún? Pues al lado de la UMSA hay un callejón, no sé, no me acuerdo ese callejón, hay un puesto de libros, hay varios kioscos. Ahí está. En el tercer kiosco está exactamente. Gracias, yatichiri. Waliki, jumax. Yatichiri. Yatichiri. ¿Puede repetir las características del video, por favor? Ya, en un momento. ¿Cuál es la pregunta? Sí, sobre eso, sobre eso, sobre el video. Ya. Hemos dicho un video, puede ser personal o puede ser con alguien, ¿ya? Consiste En la presentación personal y pueden describir algunos objetos, ¿no? Es como una conversación. Si hacen solo, entonces dicen, ¿no? Mi nombre es tal, yo vivo tanto, me ocupo esto, ¿no? Esto es mi libro, es de color azul, no sé, así más o menos, ¿ya? Ahora, si hacen con alguien, igual una conversación, ¿cuál es tu nombre? ¿Dónde vives? Más o menos como lo que estamos haciendo, ¿ya? Ya. Duración, 2 minutos, ¿no? 2 a 3 minutos máximo, ¿ya? Ya, está bien. Waliki. Tiempo de duración. Máximo 3 minutos. Si pueden más, no hay problema, ¿no? Pero que no sea muy largo. Yatichiri, una consulta. ¿Por dónde se le va a enviar el video? Ah, ya, les voy a decir el día miércoles, ténganlo listito, ¿ya? Estoy viendo cómo puedo, no puedo sacar memorias, algo, estoy planificando, ¿ya? Está bien, yatichiri, gracias. Waliki. Adelante. Aymar arut poesía utjiti, yatichiri? Walja, Chapar Aru suta poesía, Chapar Aru. Ah, Chapar Aru, ah, gracias, yuspagar yatichiri, pay yatichiri. Waliki. Yatichiri, ¿cuántos megas como máximo tiene que tener el video? Pucha, ese dato sí que no te sabría decir, ¿no? Solamente minutos, ¿ya? Ok, licenciado, gracias. Con celular graben, no hay problema. Que tenga un poquito de buena resolución, nada más, ¿ya? Ya, licen. Gracias. ¿Se puede cantar una canción? Sí, pueden hacer una presentación y hacen, ¿no? Nayan sutijax Román, nayax yatichiritwa, nayax 33 maranitwa, anchita nayax mä jaylli jayllt'awayä, ¿no? Listo, cantan la canción. ¿Ya? Yatichiri, buen día. Una consultita. Sí, adelante. Justamente yo ya le había enviado el video por WhatsApp, yatichiri, ya, ah, ya. Y 2 minutos equivale a casi 25 y algo más de megas, y entonces por correo no hay caso de enviar, es un poquito pesado. Ah, ya. Ahora, no lo ha leído usted, pues, los videos que, o el video que le he enviado. Ayer no he revisado ni uno, hartos mensajes tengo. Sí. Está bien, yatichiri, está bien que le haya enviado por WhatsApp, ¿no? A ver, vamos a ver. A ver, por ahí mi celular se satura, si me envían todos, no voy a poder ver. Tal vez, yatichiri, tal vez sería crear una plataforma específicamente para eso, ¿no? Para que vaya capturando. Ya, vamos a ver, eso, estos días lo haré, el miércoles les digo, ¿ya? Todavía los que no han enviado, no lo envíen todavía, ¿ya? Ténganlo nomás, ¿ya? Yatichiri, una sugerencia, tal vez yatichiri. Telegram, yatichiri, Telegram. Yatichiri, una sugerencia. Tal vez lo que podemos hacer es subirlo a YouTube y a usted pasarle el enlace nada más para que no se sature su memoria, porque es muy pesado con los videos. Ah, ya. Hagamos lo siguiente. Hay una página de Facebook, ¿no ve? Que he creado. Ahí suban todos. Voy a habilitar ahorita, ¿ya? Ponen su nombre completo. Ah, ahorita un mensaje voy a redactar, ¿ya? Les voy a pasar y con su nombre completo, así ponen. ¿Listo? En WhatsApp, ¿no? Ah, no. Facebook. Facebook. ¿Ya? No todos creo que manejen Facebook. ¿Perdón? ¿Todos manejarán subir a Facebook? ¿Con qué nombre está en el Face? ¿Con su nombre? No, ahorita les paso el link. Anteriormente ya les había invitado, ¿no ve? El de Caimet, ¿verdad? Club de Aymara. Ah, sí, sí, pero Club de Aymara, ¿no ve? Sí. Sí. Ah, entonces, ahí pongámoslo, ¿ya? En un momento, espérenme una horita más o menos. Hay que hacer alguna configuración para que puedan subir directamente, ¿ya? Entonces, ahí van a subir, ¿listo? Ya, voy a pedir auxilio, profe, está bien. Ya, muy bien. Yatichiri, una consultita. Sí. ¿Hasta cuándo va a ser la entrega de los videos? El día miércoles. Muchas gracias. Ahora no tenía claro. Entonces, si ya lo tienen, pueden ir subiendo a partir de hoy día, mañana, por la fecha límite hasta el día miércoles, ¿ya? Yatichiri, ¿ya ha terminado todo el examen oral? No. Ay, falta el día miércoles posiblemente, ¿ya? Ay, qué bien, yatichiri, ya. Muy bien. Jumax jikisiñkam, phaxsiurkam. Phaxsiurkama, yatichiri. ¿Y si comprimimos los archivos para enviarlos a su correo? De Club de Aymara vamos a subir, ya no al otro Face, ya. Ahorita les Aymara. Sí. Al Club de Aymara, ¿no ve, profe? Al grupo de WhatsApp, yatichiri. Al grupo de WhatsApp. Ay, suma, yatichiri. Yatichiri. Ah, janiw, janiw. Sarawixaw, Copacabana markaru sarawixaw, las 12. Walik, walik, Chikurut sarxata. Chikuru, clase nit'anchita qallta, mä qallta, universidad. Anata, anata purxiwa. ¿Ah? Anata. Anata, anata.